La leyenda de un hombre que, desesperado por la falta de dinero, invocó al diablo. Cuando éste apareció, le pidió su alma a cambio y el hombre aceptó. El diablo le preguntó cuándo quería que se lo llevara y el hombre respondió: mañana mismo. Extrañado, porque la gente usualmente desea un plazo de muchos años para disfrutar de la riqueza, el diablo aceptó el trato y el hombre lo hizo firmar un contrato que decía: Bartolo Lara, no te llevo hoy, pero te llevaré mañana. Al día siguiente, cuando el diablo apareció, el hombre le mostró el contrato diciéndole que el plazo no era para ese día, sino para el día siguiente. Molesto, el diablo volvió al día siguiente a buscarlo y Bartolo le contestó lo mismo. Y así, días y días, meses y meses, años y años. Dale. Oh, ahí no hay. El enemigo. No, pero con el puño. No, con la pata, güey. No, La con el... pata más grande. Con la pata mejor, más grande. ¡Legendario! Así se hace. ¿Qué hueso pecó? Cosas de perrito de la tienda. Sir sorprendentemente adorable. Vigilar proveedores. Dar la patita para que le den jamón. Retar al bolillero en tiro. Correr tan rápido que los frenos fallan. Tener en perro culazzo. Hacer estiramientos raros después de la siesta en la cajota. Ningún alumno salió herido. ¡Qué rollo! ¡Buenos días! ¿Cómo les está yendo? ¡Profe, la tarea! ¿Qué hace Sánchez? Hola. ¿Qué hace, querido? ¿Cómo va eso? ¿Todo ¿Cómo bien? está? ¿Es verdad que a vos te sale la Sánchez de GTA San Andreas? Sí, me sale creo que muy parecida. Ok, yo quiero que vos me hagas el sonido. Bueno, me voy a la mierda. La puedo hacer saltar una rampa. A ver, saltando la rampa. Es como el mosquito, Pará, boludo, me que te estoy hincha los muriendo. huevos a las 3 de la mañana. ¿Qué dice el chat? ¿Es un sí para ustedes? Sí, igual. Che, me encantó. Para mí es un sí, De una, sí. Y me sale gas. Guarda que podés embarrar el Por sí ahí que viene yo te acabo de todo dar, eso chiquito. Cuidado. No, Bueno, hay mucha diferencia entre Gaspi y la moto, Sánchez, ¿no? Claro, es como... Sí. El Gaspi Sánchez. El Gaspi Sánchez hacemos. Ahí está. Bueno, che, me subo la moto. El otro día me compré esto que se llama Eye Tracker y se los quería mostrar. Es una máquina que detecta el movimiento de mis ojos y sabe exactamente dónde estoy mirando. Así que voy a ver un par de imágenes a ver si funciona correctamente. A Karol G, acá tenemos, bonita sonrisa tiene. Tenemos a Selena Gómez por acá. Buen corte de pelo tiene. Chayanne. Funciona bien, funciona perfecto. Este video es para la comunidad masculina. Si un día tu amiguito está despierto y te incomoda y no sabes qué hacer para encogerlo, solamente tienes que flexionar tus bíceps. Eso hará que toda la sangre que se encuentra en tu amiguito se dirija hacia tus músculos, regresándolo a su estado base. Mándale este video a tu compa igual y le... No puede ser. Vamos. Pero bueno, al ladrón, por favor. Oiga, el bolso que nos han robado. Ese es un sinvergüenza. ¿Habrás visto sinvergüenza acá? Oye, ¿qué estás escuchando? Perdóname. ¿Qué estás escuchando? La intro de Kik Butowski. Chido. Aquí en Perú también se le dice pinga a las frutas. ¡Qué rico! Entonces yo amo las pingas. Muchas gracias por enseñarme español. Yo siempre quiero mejorar y yo soy fanático de las pingas. Cada día yo me como pingas diferentes. Por ejemplo, vamos a ver qué pingas tengo ahora. A mí me encantan las pingas rojas y vamos a ver si tengo.
Uy, si miren, aquí tengo esas pingas rojitas. Uf. Voy a mezclar esas pingas rojas, creo, con granola y con leche de almendras y me lo voy a comer. Esas pingas, un delicio. Cuéntame en los comentarios cuáles son tus pingas favoritas y en cuál país hay las mejores pingas para probar. Yo pienso que en Colombia. Las pingas aquí, otro nivel. Nunca he visto pingas así.